Taas, baba. Ano ba? Taas, baba. Oh, si Keken. Alis. Dali mo, Keken. Dali mo. Kamayin mo na. May kutsara ka na. Kutsara. Kamayin mo na. Ay. Tama na. Okay, taas, baba. Bago pa makakuha yun. Hindi, makakanya yan. Taas, baba. Ah, si Keken ulit. Takbo kayo. Takbo. Yan, ganyan. Yan, galing ni Keken yan. Nalalaman na niya yung... Dali mo, kumain ka pa. Dali. Wala pa sila. Okay na. Taas, baba. Taas, baba. O sige, press. Tapos, dali, kain mo. Yan. Ganyan. Dali mo. Dali, press. Dali mo. Oh, hindi ka tatakbo. Dito ka lang. Okay, taas, baba. Taas, baba. Taas, baba. Ulit. Taas, baba. O sige, press. Takbo. Dali mo, press. Dali mo. Hoy, ali yan. Dali mo, kumain ka pa. Wala pa sila. Dali mo. Ikaw ang nag-video dun sa tumatakbo. Taas, baba. Dali nyo. Taas, baba. Ulit. Ang gulo. Taas, baba. Sila rin. Takbo kayo dalawa. Takbo kayo. Saan mo yung tumatakbo? Putik sa yan. Ayun na. Bigyan lang si Renan kumain. Taas, baba. Ulit. Taas, baba. Oy, ulit. Ang gulo. Taas, baba. Ano ba yan? Taas, baba. Ulit. Taas, baba. O sige, Keken. Alis. Kamay mo na. Doon ka sa tumatakbo na nag-iilaan. Tingnan mo yun, nag-iilaan na. Ayun na. Oops. Ayun. Taas, baba. Keken, takbo. Kamay mo. Doon ka sabi. Madapa. Ayun ka, tapos na. Taas. Taas, baba. O, sige, Keken ulit. Takbo. Ayun na. Usog kayo. Taas, baba. Taas, baba. O, sige, Keken. Dalian nyo. Wala naman kasi rin. Wala, okay. Taas, baba. Taas, baba. O, sige. Taas, baba. Ulit. Taas, baba. Ulit. Ang gulo. Taas, baba. O, sige, Ken ulit. Bigyan mo tubig. O, tubig ka muna, boss. Wait lang, nabubulunan na. Wait lang. Lug mo kuha. Water break. Bilisan mo. Busog na si Keke. Sige, sabi ko si Keke na magaling. Ulit. Taas, baba. Taas, baba. Naku, si Keke na naman. Takbo kayo dun. Galingan mo. Daan-daan lang ha. Madandaan lang. Maawa ka sa kapatid mo. Ayun na. Tama na, uy. Taas, baba. Taas, baba. Taas, baba. Si Keke na naman. Takbo, bilisan nyo kasi. Uy, tira ka. Uy, magtira ka, boss. Pigilan kumain. Taas, baba. Taas, baba. Si Rerin. Wala na, ubus na yan. Tubig. O, tubig. Ubus na. May tubig. Tinan nyo naman si Efra. Ay, wala mo mamaya na tubig. Wala na, tapos na eh. Pag nanalo siya ulit. Taas, baba. Oy. Oy, dali mo, taas baba. Hindi, mamaya pag nanalo ka. Mamaya na. Ay, sabi ko sa'yo, uminom ka muna eh. Taas, baba. Taas, baba.
Taas, baba. O, si Keken. Wow, siyempre, sakbo. Talian nyo. O, tubig ka, tubig. Tubig. Nagkakabdal lang yung yun. Bibigyan na kayo. Pinagtripan kayo eh. Lano, si Empress yung tagal. Di nanalo si Empress. Bibigyan na lang kayo.